Allora, question number one Question number one, how to break ice? No, di che? Mara, vieni a vedere, guarda Ora mi vuole ammazzarvi Aspetta che ti riprende un'azione Sì, sì, ma vai più lontano perché mai mi ha schizzo chissà che cosa No, è per prendere di te Vai No, non è neanche schizzi volevo dire No, però quel tanto che basta Guarda che bello L'aria positiva del ghiaccio Sembrano dei fossili Oh signora Guarda, una foglia lì Sì È un momento molto bucolico, mi sento... Lello Pugnani Con questo freddo direi Bastardo Porco Si è stato l'unico Ah, drittante l'occhio Come una pezza di neve, vabbè Ciao Diuri Ti nascondi eh? Non ci vieni a salutare Ui, ma bevi l'acqua la Diuri? Speriamo che ne venga bevi Io vi la metto È diurina? Sarà congelata con l'acqua Ciao Diuri Vieni Nembita Vieni suchi Vieni Vieni Physi Vieni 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 E' un po' lì, guarda Vai un po' dalla Manuela, giuri? Vai un po' dalla Manuela Guarda, guarda, guarda Vai un po' fare i cuticuli Guarda, lei è la sua morte, guarda Ma che bella, va giuri Ma vero giuri Ma cosa succede? Cosa c'è? Fai un po' la pasta, fai la pasta fatta in casa Io mi sto sempre a sedere, che male educata Ghi zigo a prelassare Ma mia, lago, amore Ma che felice, fa spettinare Guarda le unghie che mi sta piantando in ogni dove E più filmi, più le pianta Eh, ma che fastidio questa grembiola Guarda, guarda Guarda, guarda Che bella Che buona la Manuela E' tira un'inamontica Eh, sicuro Mi va un'altra ficata Quella che non mi scardo più Ma ci fanno le azioni da rulle Guardala Ma che ninninino Ma che bella la giuri Sarebbe tutto il giorno qua Mmm, ma che buona Quando giro le orecchie Sta per arrivare, vudi Guarda con la nube su Guarda Oh, facciamo tante rulle, guarda Uè, disturbatrice Cosa fai? Ti cerchi il caldino, Andiuri Che è, freggio? E' bella calda Noi Guarda, guarda C'ha le zampe sotto Che Fa dei disastri Fa dei disastri Cosa fai? Dove vai? Cosa stiggi? Non vuoi andare Non è che c'è un tuo posto Eh, Pucci Mmm, ecco le orecchie girate No, ma questa non ha toccato un pastore Ora mi tira la morsicata veramente C'è le orecchiette anche un po' girate Quindi preparati al teggio Allora mi va morsicata E' come è un pasta Allora, guarda che Mmm, ma che buona Ma che buona Ma che buona Mi sono abbastata La parta igiene Che mi contraddistingue No, un litino piccolo no No, è che mi fai male Se mi tira una morsicata lì Eh, vai Allora, guarda È sicuro Guarda, guarda La becchia Lei è così Lecca, lecca Poi In diretta In diretta Come far uscire il scandalo Da un dito Non ce ne importa sta cosa Guarda, guarda la neve Dici occo Sto già sciogliendo Buon